Dr. Banikanta Kakotia Phan Chiki Moment Pen Lo Charlie Au Somara Phan Scooty Keron. Karbirong asaramay pen chirok tokamay kangni. Polonia hitialong ICDS Anganwadi Center ahem ki kimchi aphan EM Kangbura kiling pen anujok kesom. Karbianglong live Karbi prime time bertalong pen ilisami mirinan sepi pini bertang ton pen arjupanik tha. Pini phai koni ni phai thongke barni Diphuk Golf College Rangsina Sarpo Auditorium Holalong Karbianglong na pen West Karbianglong apartment Higher Secondary Asatlang Angthek along First Division Kachapalong dun atumaphan Dr. Banikanta Kakoti Meritorious Award Scooty Lapen ke hokalo Karbianglong Autonomous Council CM Dr. Tuliram Ronghang Arideng pen Pipajir Pon Asam angkang pialong Surihinira Inkora Kitom Asengkana Baha HS Asatlang Angthegalong First Division Kachapalong dun atumaphan Scooty Keron Ponasonsi Karbianglong Lapen West Karbianglong apartment Karbianglong Autonomous Council CM Arideng pen Pipajir Pon Dr. Banikanta Kakoti aphan kachiki moment pensi Loki Charlie Amu Maratum Loki Charlie hin la anso se kapaprang dun thekji Loki Charlie hem apora teng pen kepali dun thekji la pen labang so scooty pen ajok akai ki misen chi aphan hirjume hangpi dun lopusi CEM pen ningchi la pen Karbianglong Autonomous Council Education asai kam pen niliphan aluhiaman pen nangkachu phapona pot kachuru pajirpon Lapen Karbianglong arlo Loki Charlie hin non an sose aprang anat king kam che Jordan pupusi CEM pen ningche pon Karbianglong lasu kacharli hanat aprang bon momlo monsam ke dua jok pen mitri ka percentage pen chenglok non lahai 12 ke pas first division na percentage tame nangbat bomlo tuning asengka na bangke West Karbianglong East Karbianglong Pangrumpet pen Pharo Klira Phokera isiat aphai ke Pining bangke Pharo Phora Throk anang liarlo 60% la pen 70% kelong a student dom phan alo so tuman ke 60% la pen ke pinso tumas Charlie tumhan bangke la ke 75% lasi la Pangrumpen ken bang Pharo Phora bang Throk aphai bang Karbianglong la pen West Karbianglong Pangrumpet pen long don la pen ke alang tum phani li pang dak pon lo non scooty ke long chot kali alang tum yong sik pene Dr. Charlie ji long te Karbianglong Autonomous Council pen si free coaching people ake joy pen entrance exam ka pi undun pen Dr. ka Charlie jaya barsai kapilong ji aphan Karbianglong Autonomous Council pen morning bangke free coaching people Pini bangso maelong East Karbianglong lapen West Karbianglong Pangrumpet pen bang Pharo Phora Throk Loki Charlie Amomar HS Asatlang along Soarlo atum phan Throk kep lapen Sopin so atum phan Throk sikep ra phok kilong atum aphan Scooty Pipajir Ponlo Labangso maelong Karbianglong Autonomous Council CM Dr. Tuliram Ronghang MLA Bidya Singh Ingleng Karbianglong Autonomous Council Chairman Raju Tiso Karbianglong DC Karbianglong Autonomous Council EM Education in Charge Richard Togby Karbianglong Autonomous Council EMs MECs Education Asaikam Achokomar Lapen Loki Charlie Amumar Api Apo Tum Chetong Dunsi Mesen Pen Jaimek Pichun Pon News Report Karbianglong Live Rong rubalong kapik klar lapen ke pathe angji aphan jesimet ke Japon arpu pulotangte ilitum angbong maduta chini dampa me binong rong rup anparta hawar hapat ahempu pulote rong asar atum ikhen luk binong alang litum aphan sar saratum pen ke hok ponalam the lake hantu mehek asar puta hok binong rong rup kachukim vek abang phumate rong asar the atum hakko a ove pen piniarni anta ki claim ke dam ke pachun pon arpu nangji arpu abangke thedung binong ake sar saratum pen eke than pon alam
ปินโปเป็นฮับเบียพันเกปัสุนอุนบอนตารองอาสารพันเกปดัมปดิปอนอุนเอตังหงอาเทอลังลิตุมซีฮาวาร์ลงเลอะเฮมพูบินองนางลีนาฮกฮาวาร์ฮับปาดลงเลโดทักโดนสิตารองอาสารเทเฮโลอีพีเอโปอาทีวีอีกโลบินองอาเทโวสังตาร์กิลังอาฮอร์ไมเฮโลรองอาสอร์อาฮอร์อาฮาลุงโลบินองKarbi akhai aron ajutang long rong asar komatni thiji dingji pusita hakko rukasen ahut arona tengsi sarabangke chebat veknangji labang solam theke pachini ponlaki Karbi rong asar mai tiripi amai phu dharmo sing teron pen phirangkia tum athengno lasonsi peklang ponlo di tumbangke Karbi rong asar mai pulote lake ha rukasen arona teng pelo itu yang si rukas rong sar chui bute rukasena rona teng pensi itum sar cibadang po la pensi rong sar hok po la pengela dak la Karbi putum angkela ke nilip ni hang putarong khang angri mirlong warche warkong lumji lumjong gedu la penang tan meghaloi gedu Arunacholong gedu Karbi putum an bang ke rong sar pulote la ke rukasena ron pensi itum sar chu hok po la so teng pengel tum traditional lo la pengar kan pulote la ke itum Karbi jutang mang dam diat po Bangso chirok tok amai kiding ponalong KRAA Amreng Hawar amai phu Moniram Teron pen kachepahem phu pon amai long chunbang kamal rong hang pensi mai ke phalam the lapen aluhi ke pachinia por en ponlo Amreng constituency angkang ke parlo Longtroksi polling station arong asara tumta chetong dunlo Longtroksi ke parlo polling station aradatum chetong dunlo Longtroksi polling station arong asaratum Karbi rong asar amaya phan kachopapon athipi lake alang litum pen ke claim ke dam ake manga son pen ke chenglok village court la pen traditional village court aputha kachini dam pa meji aphansi nilitoma phan nangchok pha iklo bini dak amreng long contensi long badong po adim long tung Karbi rong sar mai pen alang litum la area si rong asar tum chingrum si kratung kopi ki claim ke dam mala so puthak alang litum ta kachini kang tung si pini dak rong asar tum chingrum si ni tumla village court la penge traditional village development council aputhak la pen alang litum certificate ke long litum ta dulang la penge nola village development council long population census tvc justi ke sengi la so ai huis ta me alang litum atok anu ke do Karbi rong sar tum ta kini ni ajoi ni si alang litum pom pha Northeast awai kangalong inglong aso along ri an isi kaching thor ajakong kachiriblong traditional village court lata isi rong asar atuma phan thedung ajakong lo bonta nonilitum ahawaralong kopia sonsi la an kidu kisung nang varelong ilitum Northeast angkang alo Mizoram Meghaloi Nagaland non chumang atu people atu poisa ongre Karbi along le people namlap ala Karbi long pen Meghalaya bor tara long le tara tum nam erlo people nam undet ke latum long village council do latum village council long latum kaita isi arong long siningkan si pen lak trokep atangka kacing turamen pen latum han tangka wangwa hala bangso tangka bangke iltum Karbi rong mate Karbi long ke wangwe pinla lasi ile tuma khai tum ke dupik lo Labangso amai long KRAA tiripi amai phu dharmo sing teron KRAA nijang longri committee kong chunbang Bronson teron Samson ingti chunbang longri amai Vinod Kathar tiripi amai Dunmai phu anparta Badong local committee amai phu Godson terangatum aluhiaman pen chetong tun News report rongbong terang Karbing long live Hawaralong aliralon padoji polotangte kaprek asai hem bi ponangji lapena jok hawar arada phan kaching thor awar sai ke me longpon thekji lason si phulonia hithia long ICDS Anganwadi Center hem ke kimji aphan em kangbura ki link pen anujok ke som Phaikuni ni phaing kore sirke barni Phuloni constituency ke parlo Phulonia hithia long Phuloni constituency em kangbura ki link pen Kimisen nangchi puaphan mathaponsi
Pulunia hi thialong ICDS Anganwadi Center ahem ki kimji aphan nujok ke sompon padopon lo Lason thak Puluni constituency arlo aphan kaching thura sai mo ke deng ponji aphan bor ipon bom popusi EM ahin pen ningje pon Puluni pendir chuna rongpi Karbeng Long Live Lakhaing ko rapho nilip MSC constituency ke parloang kang Koilamati pen kahelo kilometer square troxi sose inglong hawar ke do rong trok sose arong aradatum kedam kewang aki sungalam aphong Karbeng Long Autonomous Council aphan kachuning rialam chepaklang pondet aphi Bokajan LA MLA Dr Numal Mumin asap dihin cherap chetodunsi nipli an towar kasalogasai klemponlo Rong rob ka chukimalong arniwang akinang sotnai pulotangte kidam kewang atowar hendo athe keso ahut ladak tibok het se kachilang ahem avia joini inglong ahawar pen hat hoy anmati koilamati chokihola lapen golakhat anat an damnangji lasi wecheng hut kanglit kangther arwi kijang hut langthe langpleng ahut penangan isung kipho chetong nang rinti lo Lahai ki sungalam Karbeng Long Autonomous Council atum Arjulong si Bokajan LA MLA Dr Numal Mumin hin pen towar kasalok asay aphan dihin cherap cheto donapot rongtrok adaratum choro ponding tilo Iskur usumar atuman si tamila so delong si tamik hingnu penayok penangan akedigdar dulo lang ke hat penayok la pentuar ta nitum bike side hai ta kedam nu la son penayok si nitum ke hai Ninitum na MLA sar phan chunuri dampen nito phan neraplo la sinilitum nithang adim lu kusi nitum rapen thipak pen nilitum arong minit pangrum si nilitum ni pli ni pho an nilitum klem chipaduk si pini an nilitum kitang kon Lokhon hanse hithi pen Joysing Bay arong an kahelo kilometers ke thom se rong atowar kangra majo an pangthai si Sangti arlong ke thokasai rong trokarong amithang asai che osi rong atowar ka chisilam asai klempon kedamtang phai kunia chekloni phaing kora plipen ni phaing kora sirkep ani an sai klempon lo towar ka silam ho ka chetong dun rong asar la pen mekar edoninu chetong dun rinti si sai klempon laso ho rong trokarong asaratum upper dekrum lokhiram rong phar arong asar moniram rong phar rong asar baliram rong pi rong asar bireninti rong asar longki terang rong asar Joysing Bay lapen rong asar borsing teronatum lapen raratum hin pen Assam Deputy Speaker Bokajan LAC MLA Dr Numal Mumin atuma phan lapen Sarupathar MAC constituency BJP amai phu lokhiram rong pi atuma phan rong trok arong asar atum lapen raratum hin pen suri kachoro pipa jerpon rinti lapen de long hai hui repairing ya phan alang lening ki me pen itum phanang rablo asalang lipan samile tum akiro kada padai rumarat pen samya akiro pipar piglo lapen Sarupathar Mondor Committee President Sir Lokhiram rongpi alang lipan samya akiro pilo alang li sedami tuma MLA long nang ching kipidun nang chethan pidun penajok pini labang so nituma hawar long kiklem kedam kirabalong alang lisami nituma phanang rab dunong lo Koilamati Ben Samson Inti, Karbeng Long Live. Monida kai ke majokta chiputhek the kisung ke phoke komadne ke aphu ke so komadne ke apok ke so la puson si kaprek akeso do olo Lason si phaikoni ni phaing kora sirke pani lakhaing kora trok Dwarbaguri MEC constituency angkang Daythor police station ke parlo Rongmi rongphar arong amekar kangbura be akupai kelang no pen cancer kiso cholong lokajok doctors alongta se chelang soplo sitami un edera joksi puthot EM Richard tok bia phan akerap chohang thupen EM Richard tok bi berta arjulong si tangka kerap pipa jerdang lapen EM Richard tok bita radasai ke klema bangphu amoron terang aphan pin khat ponsi rongmi rongphar arong amekar kangbura be aphan tangka pipa jerdam lapen lapu akeso kacholong ke surihini ra ingkora hini
October achiklo pen pining an surihini raing kora ke thom phaikuni ni phaing kora sirkep an ningkan hini cheklo jon thom an lupusi kangbura be asopo akleng pen pherangkia thingno ningje dun lasi labang so tangka nangkirap nangki pidona pot ke rong adowai si ke opo rong adowai ke asapso mimuchot puta than pon thu pen non pen hongni anlo em nangkirap lasi ninging sampik anlo puta ningje pon thu tum ninga rong pik an lo athima nili tum ke inglong arat pini la pusong ka chunung ria teng pen nili tum hem long nang hom ri pe me pen alang le tum la bang so jai make it deng pen nili tum long nang hom ri pon nili tum ning sam pik lo tum phan sar nang kirap ke batahinia an ke nili tum phanang rap long lo ke so that abang for men ke nili po kangbura be nili tum dak arong ke rong mi rong phara rong nili men bang ke la hello nili men ilison be aso po akleng bang lo nili tum non ke chi thek long bang ke hala song ang deng pen lang dam lo pulo tang te non bang ke mi aprop ang sap on ke nili tum chi thek long lo lapen ke kai ke sitami em richard tok bi ke rada phan ke rap ki pi ke pajir aning karjang o bang phulo lapen rada pharman karjap thip abang phulo puta rada sai klem bang phu amoron terang pen pherang ke thingno ningche pon asi labang so ni tum asabe di bang semelan tum kisu chilang pen labang so kisu ki mi dawi phansa ni tum hin pen hirjumi pajir tekang lo lasi alang li phan li tum churu nei diusan ni em phan alang li ang deng tin lo sami alang li adak rachari amen plak pe pen kidukela plak pe pin pen kisung tin lo sami alang li nut karja ben plug bang phu lasi alang li hin ben sami pini ladak tangka ni tum suri pho kerap ang pajir lo alang li dang pu teng ben sini ni tum ladak behem nang palik lo News Report, Karbing Long Live. Tang te pini Karbi Prime Time berta ke lapuan si kang ton paniklo.